Pagi itu, singa bangun lebih awal dari biasanya dan, seperti kebiasaannya, mencoba mengaum untuk menyapa hutan, namun tak ada suara yang keluar. Panik, ia berlari ke sana kemari sampai bertemu burung hantu tua yang bijak. "Kau harus mencari bunga suara di ujung hutan," kata burung hantu. Tanpa ragu, singa memulai perjalanan, menembus rawa licin dan semak berduri yang melukai kakinya. Meski lelah dan terluka, semangatnya tak padam. Akhirnya, ia menemukan bunga langka itu di bawah cahaya matahari pagi. Begitu mencium aromanya, suaranya kembali. Dengan napas dalam, ia mengaum keras, membelah keheningan hutan dengan suara gagah penuh kebanggaan.